Чӑваш Республики Пуҫлӑхӗн Патшалӑх Канашне янӑ ҫырура палӑртнӑ тӗллевсене паллах пурнӑҫа кӗртетпӗр. Ку енчен каласассӑн ҫемьесене пулӑшас тата ҫак тӗллеве малалла та аталантарас тӗллевпе ӗнтӗ ҫемье центрӗсем уҫӑлнине пӗлтересшӗн. Пӗлтӗр ҫакӑн пек ҫемьесене тӗрлӗ енлӗ пулӑшу парас тесе нумай енлӗ пулӑшу парас тесе ҫемье центрӗсене уҫрӑмӑр. Ҫакӑн пек ҫемье центрӗсем кӑҫалта Шупашкар хулинче тата Вӑрмар муниципаллӑ округӗсенче уҫӑлӗҫ. Ҫемьесем питӗ хастар хутшӑнаҫҫӗ, тӗрлӗ енлӗ пулӑшу илме пирӗн специалистсемпе ӗҫлеме хатӗр. Ҫавӑнпа та ҫак енпе малалла та аталанӑпӑр. Кунсӑр пуҫсӑр ӗҫпе тивӗҫтерес центрӗсем те пирӗн 2023 ҫулта модернизациленчӗҫ. Ҫак тапхӑрта ӗнтӗ ҫӗнӗ оборудовани, цифра мелӗпе ӗҫлемелли инструментсем пурнӑҫа кӗчӗҫ. Паллах, вӗсемпе усӑ курса эпир малалла та ӗҫ шыракансене, ӗҫ ҫухатнӑ ҫынсене тата ӗҫпе тивӗҫтерекен пирӗн предприятисене малалла та ҫак центрсен пулӑшӑвӗпе тата та хастар тивӗҫтеретпӗр.